Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini itu aku dapat fan mail. Bukan. Ini itu aku dibeliin sama papa aku sama mama aku. Terima kasih ya mama papa, mami papi. Nah ini dia sama bunda bapak sama bapak ibu terserah dah. Nah ini dia package-nya. Tuh, nih. Pemilik Eka nih, yang kalian bisa lihat itu pemilik Eka dan JNE. Dan ini kita buka. Nah ini papa aku belinya dari online ya. Ini kita buka. Ini aku mau kasih dulu. Ini gunting aku. Ini beneran ya, ini aku nggak punya. Ini papa aku yang punya. Ini bukannya aku udah punya, aku nggak punya. Ini sebenarnya itu aku nggak punya. Kita buka yuk. Aduh, jangan aku gunting sedikit packagingnya. Packaging untung aja sama nenek nggak apa-apa deh. Terus saya lapis lagi. Oh my god, I love it! Oh my god. Ini soft banget. Baunya enak guys, serius deh, kalian beli ini deh coba, enak banget tau guys baunya. Baunya aja itu sampai enak banget gitu baunya. Oh my god, baunya enak. Oh my god, nanti itu kalian bisa dapat yang ini. Oh, gitu. Packagingnya itu cute, tapi aku sedikit robek. Packagingnya sedikit robek. Nggak apa-apa deh. Ini dia visinya, aku nggak mau keluarin karena susah lagi. Nanti malah robek visinya. Nanti bisa parah, bisa parah. Takut deh. By the way, bentar. Pakai salad. Jadi buka lapak.
Tuh lighting banget. Oh ya dan bye.